Alô, alô, alô. Ano torna bem. Nu tive um grande acidente de percalço. Te telefone sobreaquece, como a conversa estava muito quente, né? Conversa está muito quente, telefone sobreaquecer, desliga. Agora já apanhei outro ali. Vou ter que continuar ali já já com o Fernando. Yeah, inédito! Oh my God, puta! Yo! Yeah. Mas, conversa está quente demais. Móvel sobreaquece. Ali tem a camisa preta, ali parte de repente que um polência. É que aquele era para vestir uma camisa branca, mas que ele fazer? Repara, é preciso da fase de fotografia de coisa mais, digamos, tem um luz horrível ali assim, então só conheço, like, don't, don't judge me, like, conheço, conheço Eu, Nunca tinha visto. eu, aquele é a primeira vez. Alguma, será que aquele que já não conversa até agora você fica gravado? I don't know. Então espera você. Tô esperando assim, pensamento positivo. Yeah. Ah, mas acho, acho que mas, não, por acaso isso é interessante. Tem Um, um Bota o virou yeah, sou minhozeto, sou minhozeto. Ok. Arma no lugar. Mas, sei que você está falando aquela hora, talvez só para não continuar com aquele aquele raciocínio, que eu fiz que você faz, realmente que ela tem, tipo, uh, na questão de inspiração. Às vezes aquela canal de ouvir não longe, pá. Fica não bem longe, posso falar, digamos, às vezes aquilo que de simplicidade. Como ali, eu nunca vi, nunca tenho ninguém. E na fotografia com vídeo é caro, caro, porque um câmera. digamos, a mim nunca tem nem aquela melhor câmera. Pô, é, é aquela da às vezes é coisa simples, nunca tem que ter aquela câmera último modelo para fazer coisas. Ele vejo muitas vezes na boca cabeça que está um aquele último câmera, para aquele câmera mais atual para fazer. Às vezes, coisa que ainda limitação às vezes é importante, como é na limitação que coisa só começa a botar, botar descobrir formas e fazer coisas de outra maneira. Como olha aquele, imagina negócio de mudar, que tudo equipamento que podia ser para fazer um, um projeto, um filme. Porque não sabe nem usar, sabe nem usar. Então eu penso que você está falando de coisa de coisa de simplicidade e você falava de aquela ideia de uma linguagem cabo-verdiano talvez ou africano de fazer fotografia e talvez vídeos ou filmes, cinema, documentário. Para olha que ela não está consumindo coisas de marca, de Europa, de aquilo que ela e depois, no fundo, é aquela, de rapaz, é que de nós. É, no fundo, está fazendo coisa aqui que tem uma conexão, assim, própria, emocional. Yeah. Como hoje, e, e que tem lá, né? E, então, é aquilo que você fala, digamos, às vezes inspiração é aquela job para dentro, job para dentro, para continente, job para filmes de diretores africanos, fotógrafos africanos, como tem muitos fotógrafos africanos que, tipo, que lá fora, eles, eu só tenho do lado de riba. Só que nunca tem um preocupa com o Livros, africa... Livros de autores africanos também. Como foi no fundo é aquela, como ali, às vezes eu vou fazer arte, eu tenho que estar com um bocadinho de, sei lá, um de bem. Bom, por isso que eu gosto de hoje clipes antigos. Pô, já falava, mo Suzy, Suzy Gis Médio, um clipe simples. Mano, para mim, um dos clipes mais espetáculo que tem, assim, em termos de, Yeah. de, de conteúdo com, com, digamos, letra e apresentação visual. Esta casa, bem, pode ir falar com o e foi aquilo que ele foi. Meu, você vai olhar que clipe de filmado não com tipo deserto. Tipo, olha, foi mano, né? Assim, um mês conquistava pequena. É cima planta no deserto, você entende? É foi tipo é foi, é, antigamente, é foi, não, mas tipo, então lá que é foi assim, mas conquistava um pequeno tipo planta no meio do deserto. Então, mas que clipe de gelo, tipo, esse caçando aquele cão à toa, tipo, esse não cão que tipo árido, que que não se nada lá, que tem vida, que tem água. Então, em gelo, só só conquista né? Só tenta, tipo, só tenta planta algum algo assim, sempre não se relação entre os dois, né? Então, não faço por rapaz, aquela coisa que ainda foi, às vezes, é um, é um clipe aparentemente simples, mas Exa é, é serve, poxa, exatamente aquele que é tema de, de letra, aquele que é conceito. Então, essa casa, perfeitamente. Às vezes, nunca me ensinou uma coisa de outro mundo. Como fazer na rotina, alguém tem um clipe de pô, eu, música ali, o clipe é, é fixe. Então, aquela ideia lá de, Yeah. de, de, tipo, simplifica volta para a essência e, e é que tenta criar um, um linguagem. Com a língua quanto mais fácil e direto, mais impacto tem às vezes. Pô, botar um misto muito coisa para expressa. Mas nem sempre, às vezes é, digamos, bu ka meste txeu às vezes, é kela ki ki N sta fla em termos de inspirason, nu kumesa ta djobe pa dentu, pessoal di li, ku pessoal di kontinenti, kuse ki sta ta fazedu la, e talvez nu ta konsigi faze kusas un bokadinhu like ki nu ta konsigi ten un algu di nos tanbe, asin ku tempu, talvez, asin, e non sa ta panha referências ki, digamos, ka ten un ligason emosional forti ku, ku kenha ki nu é o di undi ki nu ben o undi ki nu sta bai, talvez é kela. E kela ki N sta xinti txeu tema li na Cabo Verde ta ta odja. De... Hoje está... Tem uma pergunta. Max.foto.php Acho que é foto. Ah, Max. Ah, yeah. Pensa fazer um short com um amigo, que dia que você tá dando? Ainda nunca tem ideia em concreto. Aquele amigo é bom? A mim que ela também só, só só tá jogando alguém por responder aquela nossa pergunta lá, velho. Não foi claro. Pô, aquele não tá fazendo aquele E daí, engraçado que ele tá para pessoas, mano, digamos, a mim, na família, sei lá, as pessoas acham que nunca aquela coisa de tu tá tenta criar um portfólio de meu. Mas, não foi relativamente como foi, começa a foto foto sempre 4 anos, vídeo nunca tem um ano direto assim, para falar. Então, ainda só só te aprende, mas e, e então pergunta alguém show, da foi uma coisa que, que é importante que você pergunta. Se que alguém nunca te respondeu, pergunta. Talvez a mim de vez em quando, digamos, meu Nuno Miranda, então tá mandando mensagem, fala, hey, yo, check, não quer fazer uma coisa ali assim, você tenta fazer uma coisa que essa funciona. Você tem como dar alguma dica? E, e sempre te responde, você entende? E aquilo que é importante, yeah. às vezes na Cabo Verde tem uma coisa de, ó, não tá quer fazer uma coisa. Não tá achando, não, sempre, só fazer me só para, tipo, crédito ser só de meu, ou, tipo, para mim que tá ganhando tudo que ele, sabe, aquele destaque para que dividir com alguém, ou para que para pessoas talvez que sabem a ideia, ou coisa que você está fazendo. E uma coisa que é importante é que ela, digamos assim, às vezes é que ela tem uma ideia, claro, é, é, é bom que você está para que show. Pô, às vezes a ideia que tem canto, mas você para aprender é tá Então, é que eu tenho que fazer com você. Realmente, é, lá, bem, pessoas com mais experiência, pergunta. A minha aquela pessoa, infelizmente, para responder aquela pergunta lá, olha, nunca tem experiência suficiente para responder. Mas, talvez não podia falar com você, é, canto mais simples, melhor. A sério. Canto mais simples, melhor. Mais simples, mais... E, às vezes nem sempre põe um câmera parado, dois alguém tá papia. Às vezes vai ser aquela essência, às vezes é diálogo, às vezes é interação. A minha, exemplo, a minha maneira que eu filmo, eu gosto de É aquela, é aquela, é aquela história. Às vezes é uma coisa que não tá não tá tenta focar naquela coisa visual para compensa para a história. Pô, tipo, muito tempo eu estou uns filmes que tipo, bonito, mas ao que tá para compensa, não, sei lá. Eu falei, ah, alguém perguntou se você gosta daquele filme, não. Eu falei, é bonito. É um filme bonito, seria hoje. Mas, tipo, é só isso. Então, seria tenta focar naquela coisa de, uh, realmente, digamos, uma ideia simples, ou uma situação simples. É aquela, ou, ou um personagem só, às vezes. Quanto mais simples, melhor. Mais simples, melhor. Quanto mais, menos você tem que te preocupar com talvez é aquela melhor. Escolhe uma ideia, ou um sentimento, ou um algo, talvez uma sensação, ou, digamos assim, um conceito. Você tenta bater, tipo, escreve sobre ele e, de preferência, você tem como fazer com um ator, não um cenário melhor. Então, aquela, talvez aquela que eu aconselho que ainda foi, tipo, bom, nunca tem é coisas que talvez nunca tenta fazer, mas uh, nunca me nunca tem experiência quando você tá da para me é novato também naquelas coisas ali. A mim também alguém para ensinar também, para bater mostrando caminho. Então, talvez alguém que mostrando, dá pode mostrar outros, talvez aquela. Se acha alguém que está mostrando o caminho, tá pode mostrar outros caminhos também. E aquela que não mexe na Cabo Verde, para morrer. Foi, chega a hora de ainda foi, chega a hora de não fazer um filme da Cabo Verde assim de nós, ó. Mas tipo, não temos filmes assim, mano. Tipo, só foi um filme, mas tipo, like, nem só um short film para falar, mano, é um bom filme, tipo, um fanhaco filme mesmo, que também fora, que tipo, tá, pessoas tá, tá, tá sentindo aquela, pessoa E tem algumas e pessoas que são naquela, Monuno, tem um Denise Fernandes, que tem um filme minha, minha Mila. Então, uh, tem, tem uma nova geração de pessoas que está fazendo aquele show. Mas, e uma coisa que ainda foi, uh, mas é aquela, tipo, simplifica, talvez simplifica e. ka komplika kabesa txeu ku tenta faze next, don't know, like uh, põe aqui filme talvez, I don't know, man. É aquela, canta mais simples. É isso. É assim, na Cabo Verde não tem teu, não tem um mina de, de histórias. Yeah. Não, Yeah. tem, não tem um. Não cultura, não história. Então, um short film, vou, vou ter, na Cabo Verde, vou ter lá as coisas que eu vou poder faz, fazer. A O mais importante é que o significado que eu queria transmitir. Yeah, Uhum. aquela. E, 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 e É, o que você tem que entender também aquela coisa. Quando tenta fazer tudo bom só, a sério, eu, quando quando tenta fazer tudo bom só eu. A mim gosta de ainda fazer aquela coisa, não tenta fazer tudo às vezes. Nem sei que é fácil para pôr aquilo, porque tem pessoas, pessoas muito, muito pessoas que têm tempo de se te ajudar. Mas se eu tenho, se eu conseguir tempo, tipo, ter uma equipa de boa, pessoas alguém, man, it, it ajudou imensamente, amor. E, e pô, você, porque você é tão cansado, não tenta pensar muita coisa, que na sua criatividade acaba que fica show, like, stretch. Acaba para stretch yourself too thin. Então, acaba para burn, sabe, criativamente, você burned, like, você burned out, você cansado. E na hora de paz, é que eu sei tão perto do que, que podia ser se você focava num aspecto, que é só filma, ou só dirige, ou só escreve. Yeah. Lá. Então, talvez aquela tipo, tenta ter uma pessoa, duas outras pessoas para o, para o ajuda e, e junta mão. Na fundo, é aquela. Quando acho que nossa cultura antigamente não tinha aquela coisa de junta mão. Hoje em dia nunca tinha tanto assim, infelizmente. Mas antigamente era uma coisa que, que era, acho, ainda sentia era mais comum assim, de junta mão na zona, na comunidade, na, na bairro, entre pessoas assim. Mas hoje em dia a gente uma coisa da perda de show, de pessoas que mesmo, não, se quer ficar apagado. Mas você que jura de certa maneira. Então a gente uma não tem, não perder show. Pô. Hoje em dia para pessoas trabalhar com tem que ter sempre dinheiro. Mas não tudo coisa que é para dinheiro, às vezes. Você entende? Nem sempre para dinheiro. Yeah. Às vezes ainda fala. Yeah, é aquela. Mas só que um bocado, tem uns dois, um bocado de gente já esque, esque, isto é mester dele para viver, né? Isto é prioridade e nunca de viver só dar, né? E a maior coisa que eu estou a que Lina Cabo Verde não, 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 não pode fazer é, é começar a olhar arte como profissão e começar a fazer com o mercado e uh, fazer que esbace que é para para aquele lá. Yeah. Assim já dá, dá para quando vou fazer colaboração com pessoas top e coisa, dos outros a crescer, porque agora você está a ganhar. É, Gosto do passado. Que eu que você está falando, pô, não lembro de que a primeira experiência que você fazer aquele projeto. A boa pode estar no Gustavo lá, boa, né? Pô, foi uma pessoa que, que eu é. junto amor, foi uma pessoa, foi uma pessoa que durante o pipe, naquela primeira tentativa. E, e foi e foi uma coisa show challenging. E aquela coisa só ficava bonito, mas depois no caso lançando para maior direitos de imagem. Mas então foi aquilo exatamente, pô, tipo, no momento, tipo, quando não fala, eu falo, man, se eu sou ocupado, mas o cara pode disponibilizar. E é uma coisa que me é super gato para ele. E, e pode então foi exatamente aquela ponta. Espera um dia, talvez, caso com Messi. Então, como, digamos assim, jura, nem sei se eu carrego equipamento. Não foi eu, pode contar comigo, só para carregar equipamento. Então, é aquela coisa lá que ainda foi, tipo, realmente, pô, não foi aquela coisa que está falta, pode ver, cara, cheguei a jurou assim, sim. E coisa que é aquela, pode ver só que alguém jurou. Porque um dia tem de ferramenta, que você acha uma chance de jurar de volta. E, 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 e assim que coisa funciona mesmo, pô. E, e tem certas ajudas que às vezes nem parece o que tem, você entende? Amor, aquele é um desses, aquele que, que aquele projeto que você fazer, aquele ajuda que o Budão, pô, digamos, já foi aquele que foi aquele primeira tentativa e aquele que, digamos, que ajuda começa a andar assim, pô, aquele que pinchando assim, e um, digamos, não tem como paga, você entende? Então, espera um dia pode retribuir ele de melhor forma possível, Satoshi. Ah, tranquilo, tranquilo. É, claro que vai chegar de certa forma natural com nesse, nesse mundo que não está aí de, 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 de vídeo e de, de colaboração, mesmo por ser ter colaboração, com certeza, e bom, o trabalho é, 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 é cool, é nice, de curtir o trabalho. De certeza que não tem trabalho junto e, Não, aquela que, e, e criar. e, aquela que é a melhor coisa que tem próprio, realmente aquela que coisa de, sei lá, pessoas bem com esses, digamos, experiência diferente. Pô, às vezes sempre que tu surge coisa nova, para quem precisa visão, faz aquele, aquele fusão e Alvês el ki kuza sta ba ta bu ta diskubri un kuza novu, é kela tene dos átomos, nton dja tene un algu novu la sin-sin, kela ki N ta gosta txeu pa nu kumesa ta fazeba li. Mo izénplu, mo Simone ta pinta, né? Alvês é un kuza interesanti, digamos, faze kela un un izénplu, faze un short film sobri un artista vizual. Odja un kuza sin, digamos asin, N odjaba un filme a ténpus di un gaju fazeba di fidju di un artista, é pintora, el ta kumesa ta perde vizon, né? El ta kumesa Então, bu sta entendendo? So, pô, é tipo, é un ideia simples, né? Então, el ta disidi, tipo, tranka se kabesa dentu un kuartu. Assim, kel filmi ta pasa maioritariamenti dentu kel un kuartu, né? Un filmi, tipo, inkrivel. Kela ki N ta fla, é, é tudu kuza alvês é exekuson. E la, sin son ideia, alvês, digamos, un artista ku si creative block, então bu pode explora kela, digamos assim, un artista ki sta ta lida ku frustrason, por exemplo, un pintor sta ta lida ku frustrason di, ok, si é ka sta konsigi pinta, ou é Ou digamos, imagina, é, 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 ok, imagina um pessoa, um pintor desenvolve esse tipo, tipo, uma que tá falando, aquela doença, por exemplo, você tá perde aquele movimento de mão. Então é aquela coisa, é, já botei num drama assim. Então é só uma questão de bate explorar. E a única coisa que eu penso é aquele artista nesse estúdio e um câmera, tal, coisa lá. Então já botei numa ideia. Tá bom, que ela tudo já não tem. Foi nisso. Sabe, né? Já, é, só é, já, tá perto, sabe? Só foi uma coisa, assim, uma coisa que vai assim, assim, já, já botei numa coisa que vou pôr instrumento a colher. Às vezes pode ser um, sair um cena nice dele assim, assim, pode ser uma coisa super bonita de lá, só tô já. Então... Por acaso, eu queria lembrar um projeto que fazer, que por acaso é de forma, eh, dizer, Voluntariado. Voluntário, eh, é mais ou menos um, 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 um projeto social, Oh. que se calhar também não para por, para, para, para carregar a câmera. Man, é, tá, tá sendo um prazer, eu continuo gosto do mundo, Tá sendo um prazer, eu só não falo, você não toma férias já já ali, eu só não falo ali. Tá sempre um gosto enorme mesmo, ok? Sem problema nenhum. É. E aí, Fanny também só tá falando, ele também é querer trabalhar, mas não, mas não estudo. Fanny, me também quer trabalhar com boi, é flow, menina, não sei para bom. E um hello para Christian, que junta... Cristiano. Cristiano. Bom, é Christian. É Cristiano. Cristiano yeah. Barbosa. Exato, que vem. Gossili, hello. E no tem mais uma pergunta de Cardoso Josiana. Hello, Josiana. Vou querer ler a pergunta para nós? Ele, ele perguntou, P, Nuno, como você Nuno é, é um de vossa inspiração nacional, se você tem algum projeto ou você queria fazer um, um, um projeto em conjunto com ele? Yeah. Assim, tipo, no momento não, mas talvez no futuro, amor. Às vezes que eu porque nunca percebi manhã qual é a coisa. Mas por acaso ainda gostava simplesmente talvez de, tipo, sei lá, entregava uma equipa de uma produção de série. Uma coisa que é importante é dizer, sei lá, hoje tem uma coisa que é, digamos, chama aquela coisa de artist way, assim, que você está falando, talvez hoje uma que um artista está trabalhando na, na, na terreno, na campo, na prática. Então eu gostava que tinha aquele insight lá e, e botar por de show, digamos assim. Com muitas pessoas que hoje em dia diretores ou cinematógrafos, eles começam como às vezes um assistente só para te entregar água. Então já o diretor está trabalho, só para trabalhar, é aquela coisa de, de buscar lá. Bate hoje uma pessoa está, te executa coisas, bate aprende. Mas tá, tá gostava talvez um dia, nunca se sabe, mas digamos, entregava ou colaborava com um projeto assim, na qualquer categoria, nem se for só como fotógrafo de set, like aquele set photographer, que só de documenta making of de, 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 de projeto. Eu ainda gostar de fazer, de documenta tipo aquele processo behind the scenes de, de um filme ou, ou um documentário. Eu consigo ainda gostar de fazer o show, dá super cool mesmo, aquela. É, nosso engenheiro está fazendo show mesmo. Documenta processos de criação de uma série, um filme, um, até um videoclipe. Então, eu consigo ainda gostar de fazer mesmo, assim. Talvez qual, no futuro. Cool, cool. Se, se tivermos alguma pergunta ou ali na caixa de mensagem, já não tem fim. Uhum. É, temos alguma pergunta? Pergunta é planos futuros. O que é que não pode esperar de Fernando Muniz para os próximos meses, já que vou me buflar, já estou quase na férias, né? O que é que não pode esperar de bom nos, para os próximos tempos? Se é possível saber. Revelado. Ah, não, é, é, é... E incrível um hello para Precious. Hi, Precious! Uma amiga muito querida do meu, a very precious friend. Thank you for joining us. This is Fernando Moniz, a great photographer. You should really follow his work. Yes. Thanks for shout out. Man. Precious is a very is a world-renowned curator who also happens to be a great friend of mine. That's awesome. So, mwah, thank you for joining us, Precious. Ok, Fernando. Não, mas Agora. é, é aquela coisa de cabos assim, isso é só não... Às vezes ideias você tem show, mas o único maior problema é que você também tenta acha aquele tipo aquele balance entre o vida profissional e tenta fazer arte, porque é fácil não. Às vezes, digamos, ultimamente cansado de fotografia como aquela tipo, você só trabalha e depois ao que teve um, você sente um bocadinho, sabe, mentalmente, você está um bocadinho cansado. Então, aquele tempo você você tá foca em algo que te exige sua criatividade. Então, aquele combustível que está né? Então, é, aquele pega ali que você tenta fazer, que você tenta simplesmente começa e executa alguns projetos que tem, sempre ligados à fotografia, tipo, que realmente foca nas séries, tipo, cria um tipo um visual essay, tipo, ou visual narrative com fotos, like, não, não, não espécie aquela, tipo, basicamente aquela, cria um visual narrative usando fotografias e depois talvez cria um mini short film para acompanhar, mas é um projeto foto mesmo, um projeto de foto e esse vai ser ali na Santiago mesmo e que a gente tenta executar nesse 50% do lá. E também com esse lança aquele projeto que me foi com o disse lá, já leva algum tempinho, mas eu queria também meter eu já já. E basicamente no momento muito necessário estou mais focando na talvez escreve, tipo, somente que escreve scripts ou ideias para shorts. Talvez que é uma coisa também muito importante, que por exemplo, pode que você pode que você fotografa, você filma, mas que significa que você cria, como que às vezes não tá uma, às vezes criação da no momento que nem que você faz aquela coisa em si. Tipo, não tá câmera para você fazer foto ou para você filma. Às vezes assim, você acaba por assim, chega um ponto que você ah, já já cansa depois que lá. E às vezes aquele momento de simplesmente o pôr pessoa você está fazendo tem 3 meses que está pegando uma câmera. Ok, que tem um problema, você tem ideia que você manda, naquele momento, bate pesquisa, bate tenta, por exemplo, consome coisas que podem ou bate, sei lá, toma notas, ou aquilo que tem sabe fazer show no momento. E nunca tem sabe nunca posta show, nunca para por exemplo, fotos, mas às vezes Instagram é uma coisa complicada, aquela pessoa de tem que estar posta ou para alguém ou tem que estar, é aquela coisa que você, se o já nunca está lembrado, quem chega já nunca está lembrado dele. Então aquele que é um problema também fodido que te saca com fotografia artista, se for, aquela necessidade de alguém nunca esquecer de bom. Tem que estar sempre constantemente presente na mente de pessoas como artista. Pô, você quer fazer dinheiro, quer ganha reconhecimento. Mas às vezes é importante simplesmente, tipo, like, step away e foca coisa. E talvez, dessa forma, ter projetos que entendem também acaba para nesse tempo, ficava talvez poderia levar mais tempo que você tá também com problema. E ela também pode é ter uma intenção de ganhar na forma que ela tenta tornar uma profissão. Para e, honestly, é muito bem frustração ainda que está, aquela coisa de bem tenta make it something profitable, mas acaba por perder aquela parte de boa, assim como artista, e às vezes o cara acaba nem para bom, então é aquela coisa também de tenta criar aquele é que é fácil. Então, se você tem que estar constantemente, tipo, você te juggle, aquele duas coisas lá de, ok, aquele aspecto ou aquele aspecto artístico. E tudo isso tem sua recompensa. Você entende? No fundo. Então, aquele artístico pode ser monetário. Yeah. Então, no momento que bate pessoal, você mesmo, sei lá, brands, sindicato, ou assim, ainda gostava de continuar aquele show, criava shorts. E por acaso ainda estou colaborando com nesse tempo. Talvez aquilo, muitas vezes você tem muito projetos, você tem que lançar, pode que coisa, quando lançar, você tem aquele, aquele dopamine hit, like, você tem aquele, tipo, aquele high de, Oh, ya, dja lansa-l, pesoas sa ta da like, sa ta comment. Má kel kuza li é prigu, pamodi kel kuza bu ta fika visiadu nel. Oh, tipo, N ten ki ta sa ta lansa, Yeah. pô, ken Percebes? É tipo aquele, aquele dopamine hit. Então é perigo. Então é uma coisa que também você tenta aprender, yo, whatever. Porque tem que estar lança constantemente ou posta constantemente. Cada coisa nesse tempo. E foca nas cenas, bate fazer pouco a pouco. Se quer levar um, dois, três anos. E ao que chega tempo, você lança. E só te espera, mas talvez que os projetos a fazer ali. Eu sei bem, sei, alguns em breve, outros nem tanto. Outros coisas nem que sei, é que é problema também, para morrer. Importante é mi dja odja-s. Nem se só pa nem se só só pa mi ka ten problema. Sim. Ka ka ta faze mal. El faze primeru bes é sempre ta fai kuza pa mi. Nton é basicamente ki ten stadu ta ta foka nel na momentu kela projetu pessoal, alguns kolaborasons ku pessoas. Tá. Tá bom, tudo a seu tempo. Então, já que deve ter 5% do que te fazer publicar. 5% mas. Yeah. Não, é, por, por acaso é que ele é, você tem entendido, pô, pessoas, às vezes que ele é bom. Pô, coisas puta, bom foi tipo, é mó, ó, que tem que a pessoa tá fazendo um vinho, né? Às vezes vinhos não tem tempo para matura, like, para aquele processo, às vezes é, Esse internet que eu estou coopera. ah, That's it. Like I'm talking too much. Yeah, já vem. Já vem, já volta, já volta. It's back. Like, it's a fly agora. Like I'm talking too much right now. I'm just ranting. Like I'm just going. And maybe, maybe, like it's like it's had enough. Like, it's like, hey, dude, shut up. Talvez que ninguém sabe pensar, pô, aqui. Mas, bem, é basicamente isso, tá, pessoal? É... Famoso. Na altura que eles faziam, ninguém dava num valor que eles, entende? Como você dentro daquele momento. Às vezes fotografia, é poder máximo. Anos depois que eles faziam, você entende? E 10 anos. Yeah. Então, às vezes é importante que ela. E às vezes, uma coisa que ainda foi para também sempre uma coisa de câmera. Eu gostava que tinha foto, sabe? Foi para sempre, sempre nunca tem foto de juventude cavernana de década de 70. Quando chegava aqui mais a idade era. Sempre aquela coisa, que a pessoa te vestia, sempre, se quiser que esta fazia, que tem show, que tem, que tem show foto de, digamos, de geração de nossa avó, mó que, mó que esta estava, né? E talvez por já assim, documenta alguns aspectos de gosto e não para, não vou, não nem pouco pouco lanças gosto, mas era exatamente aquela para morrer. Tipo, o que ainda quer para foto ser tipo um cápsula do tempo, que nem se de 20 anos ou coisas, é de permitir ter uma visão de um mundo que nunca conhece. Que nunca consegue Yeah. através da fotografia, você tem um, você consegue ter uma ideia de talvez como que era. E aquilo que você tenta fazer com os projetos no momento, de aquilo tipo, like, tipo, document stuff. E, sei lá, pus num cofre lá, ou um baú, ou alguns vou de portilha. E deixa o tempo bater bem, talvez. Basicamente isso. Quanto disco tem? Ah? Man, por acaso, nunca tem um problema que tem é aquele agora de, digamos, like, archive, like, label. Isso, Mari. É um processo cansativo. Yeah, eu, só perguntar de disco, né? Por acaso a minha fonte, então só um disco de um tera. Só um, pode fazer, tipo, sabe, não faz foto show, mas me show, like, me ruim com as cenas. Alguns, sabe, não foi aquele tchau, tchau, bem. Alguns não guarda. Muito bom. Pô. Minha agora me ama por. Yeah, daquela, pode também. Você tem que estar sempre aquela coisa também, tem que estar só, deixa aquela coisa. Pode ver, você sempre uma vez muda muda a percepção de fotos, né? Mas tem algumas fotos que no momento, like, não tenho certeza, não tá falando, que ele, like, you are, like, É bom observar aquele foto ali. Então, às vezes, pode ver aquele coisa, você acaba por ter um cluster. Às vezes, tem que ser também um bocadinho, like, like, evil. Às vezes, ah, tem que ser um bocadinho, like, yeah. evil. Às vezes, tem que like, ser, aquela, aquele de, mas, entende, mas no momento que, que vem realmente organizem os arquivos de fotos, realmente cria mais backups, como olha, teve um período que fez algumas fotos que ainda está bem, e algumas fotos que tipo não gostava de show. Mas também faz parte, tipo, digamos, porque até pode partilhar, mas pelo menos um, um fazer, já não sabia. Yeah. Pelo menos falou, ok, vou fazer aquele foto lá, né? Mas, bem, aquilo. Mas, talvez, com o tempo, talvez esse bate aumenta, mas no momento não tem show assim, tanto assim, talvez. Como você vai sabe da fotografia show. Agora tem um bocote. Ok. Não. Mas talvez ele bate acumula, como uma família, like, é algo show recente, então é, com o tempo ele bate bate tem mais, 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 e aquela. Mas talvez não tem, tem que ter mais alguns ali para mó. É bom ter, digamos, cópias de tipo. Yeah, backup. É, tá doer, tá doer. Backup com backup de backup. Exatamente, vamos, tá doer, tá doer. Pode. É, agora depende do projeto. Se, por exemplo, às vezes tinha que compreender para filme, né? Se vou fazer um filme, se vou querer assegurar que o filme vai ser feito, né? É, mas dizer, shut, é, filmar, pois agora tem um backup bruto, pois agora tem um que é para trabalhar, e pois agora tem um backup daquele que você trabalhar. Não, isso, isso, vamos, é importante. Cada vez separado. Yeah, claro. Na discos. Não, pensa, mas senão é complicado, como olha. Mas nós, como nós é crioulo, yeah. Possibilidades. Mano, é, mano. É complicado, mano, é complicado. É, mas, eu, minha, eu, eu backup que paga quando vou mais espaço. É, um bocado a mim então a pessoa que tem dinheiro, agora pensa foi aquilo, tá falando, vontade com o espaço, eu sou fotógrafo assim da siga no YouTube. Tá tipo, mas que você única só te arranja espaço, mas foi tipo, porque tem pouco, porque tem pôr, você nem. Por isso que às vezes tem que ser um bocado assim, let go, tipo, de ser carinho de certas coisas. Bom, é aquilo é tipo, às vezes algumas coisas simplesmente fechar espaço para outras coisas não na, na, nele, você entende? Outros, outros cenas, hoje. Mas, bem, gostei se o tem mais pergunta, acho que já não. Yeah. Like, yeah. é bom, não. Bom. Yeah. Acho que. Não... Acho que já no pode termina essa bela sessão de mais um Talk Talk. Muito obrigado, Fernando, pela disponibilidade, pela boa abertura, pela partilha. Foi muito bom. Yeah. E muito obrigada a todas as pessoas que estive ali, de princípio a fim, mesmo com aquele pequeno que não tive. Yes, eu também publica parte 1 e parte 2, pré e pós furacão esquentamento. E, como sempre, por favor, eu siga Fernando e seu trabalho. Ele tem um trabalho muito bonito, muito espetacular, muito cinematográfico e inspirador. E siga The Artist Way Cabo Verde. Próxima semana, nós também com mais um live com um convidado ou convidada espetacular, que não te deixem eu saber já já, que já não sabia quem é, mas não creio que ele não creio da Fernando que ele time to shine. Ok? Ok. Então, beijinhos, boa noite e muito obrigada. E mais alguma coisa? Queria dar Fernando uma oportunidade de dizer mais alguma coisa, deixar alguma mensagem inspirador para novos artistas ou artistas que estão a fazer arte na Cabo Verde, para dar um incentivo. Mano, não, seria motivador é complicado, mas o que você talvez é, aliás, um pouco um post nas stories, que é quiser, mano. Às vezes, é aquela coisa, simplesmente experimenta fazer qualquer tipo de arte. Seja dança, música, fotografia, pintura. Talvez, na fundu, nem sempre questão de dinheiro. Pô, o problema é que lá, aquele vez não tem bem de uma sociedade que não está tenta sempre, quer dizer, nosso foco é tenta sobreviver, fazer dinheiro para não viver. Tipo, trabalha para não sobreviver, como é que não, Infelizmente, nós somos um país tão pobre. E às vezes, arte, infelizmente, sempre, inicialmente, é coisas de ricos. Querendo ou não, infelizmente, inicialmente, quer dizer, pessoas que se dedicavam à arte, pessoas que tinham tempo e recursos, às vezes. Mas, hoje em dia, talvez, nem que aquela como ainda foi, é simplesmente tenta, sei lá, se você pega uma guitarra, um viola, começa a desenhar, é simplesmente te permitiu, às vezes, aquela concha de cabeça melhor. Para mandar gente um problema de show que não tem, ó, digamos, eu convivo com os adolescentes, né, pô, digamos assim, me formo em inglês, ainda trabalho com como tradutor, ainda dá aulas, digamos, privado e também no público. Então a gente chega a coisa de, quer dizer, pessoas que até valorizam a arte como uma coisa, não está a chamar, é, durante a coisa de pandemia aqui, tipo, pessoas começam a valorizar a arte, né? Pô, uma parte de show essencial, tipo, é, é, rapaz, primeiro homem de caverna, se desenhava na parede. Eu acho que foi à toa que isso começa com aquilo lá. Pô, foi necessidade de trazer para fora alguma coisa, né? Então a gente, no momento, talvez aquela, nem, nem se boa intenção é ser um artista, talvez, porque tipo, pessoa jovem, de, sei lá, adolescentes, tenta achar algum arte ou um hobby criativo e pega nele. E tipo, e tenta fazer durante mínimo 3 meses. Você entende? Mesmo se depois tu for, ok, que ele é para mim, talvez, na final, eu vou aprender alguma coisa sobre o bom. Bom, eu sabia mas que ele é para bom. Que ele é a primeira coisa que eu aprendo, ok? Então foi que ele é para mim. A primeira coisa que eu aprendo é aquela. Mas no fim ao cabo é aquela aí, tá batendo, despertou curiosidade daquela aí. E no fim, cada vez que eu começo a expressar a cabeça, é aquela, tá com a cabeça melhor e sabe coisa que você quer e você quer. Ou coisa que tá, digamos, tá, e despertou. Tá, digamos, coisa que tá puxando vivo ou não. Ou coisa que tá comoveu. Ou coisa que tá puxando algum tipo de emoção. E aquela que a gente chama, não, mas não tem não fala daquela aí, de pessoa acha, quer dizer, não, mas, mas for arte, só música, ou algo acaba por, por digamos, neglect, que as outras coisas. Então, é aquela que ainda foi, tipo, pega uma arte, tipo, se quer um alguém beijo, man, tipo, faz alguma coisa que, aquela, é, tipo, botar, botar para fora alguma coisa que você tem dentro do bom, você entende? Pô, mas é no jiu-jitsu, né? Jiu-jitsu, de certa forma, é aquilo é uma arte. E, e, e te permite uma coisa, tra stress, raiva, tra, digamos assim, stress de trabalho, stress de dia a dia. Então, ele te permite que lá, sabe, nunca guerra com ninguém na minha vida, nunca tenho nenhuma intenção, mas na treino de jiu-jitsu, simplesmente ele é uma forma de expressar a minha cabeça de uma forma sincera e sem contato com outras pessoas que te que te pensam da mesma maneira. E que ela cria uma comunidade de pessoas também. E aquela que talvez na fala realmente aquela com arte, arte que sabe, que nem se pode dinheiro, mas experimenta aquela, experimenta fazer alguma coisa e talvez nunca nunca sabe que te levou. Para mim começo a fazer foto de brincadeira assim, mas lá um hobby assim. Mas digamos, coisa só vai acontecer. E e aquela que é a mensagem realmente aquela tipo, uh, deixa permite a cabeça a expressa e conche boa mesmo melhor através de arte ou alguma forma, então, seja lá aquele que ele for. Talvez que ele ainda falava. Top, top, top. Obrigado pelas mensagens, muito inspirador pro. A você Eu segui Fernando, acho que sempre, sempre se, se escutar bem. E se você quiser entrar em contato com ele, eu dar para também, certeza, ter disponibilidade. Das outras, algum dica lá de, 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 do que eles vão poder fazer naqueles 3 meses. Então, é, não, não cultiva. Exato. E uma excelente semana conosco tudo. No hoje, a próxima quinta-feira, 7 horas, horário de sempre. Quem esquece. This is the artist way. Yeah.